0-0 kontra Vitaro, unaona mmeshindwa wapi kufunga? Unaona tushacheza machi mingi, hii ni machi ya 4 hii. Naona watu wakicheza machi mingi lazima nguvu zishuki. Nawaza ni mchoko wa machi. Inakuwa ni machi ya 4, mshafunzwa nini kwa hizi machi zote? Unaona kama wanaendelea vizuri. Gisi walianza na hivi piko tofauti sana. Wanapanda sana. Nawaza naona wepeke kama Vitalo imebadilisha wajuere karibu wote. Alichezesha ekipe mbili lakini malgré ça walichoka tu. Maana yake sisi tulicheza vizuri sana na wenyewe walikimbia nyuma mpira. Kabisa paka leo nafurahi sana. Naona objectif yangu kabisa niko naienda iko kabisa mzuri sana. Mimi naweza victoire sio cha lazima sana. Cha lazima sana ni kuja kupima wajuere na angalia wajuere gisi yenyewe watajikomporter ku championnat ya kwetu. Na hivi niko napata solution kwa kila juere wote, ni kusema kwangu paka hivi hata nikipigwa mimi naangalia wajuere wangu, kila juere naangalia gisi yenyewe anajikomporter nje ya inchi. Ndio naangalia. La fois passée kumbe natuambia kwamba ukilinganisha timu za Kongo na za hapa Burundi, yani za Kongo kuna gisi ziko juu kidogo na za hapa Burundi. Timu yako ikiwa inagawa na hizi za hapa Burundi, aone tatizo ikifika Kongo? Hapana. Timu yangu hata ikipigwa hapa ingali vizuri tu mbele ya hizo ekipe za hapa. Juu ekipe za hapa zikitoka nje zinacheza na nini? Na inacheza Coupe d'Afrique. Yangu mimi ikifunga haicheze Coupe d'Afrique. Yangu iko chini sana. Kama tunatoka 0-0 na Vitalo, sie kwetu sie ni victoire kwetu. Juu Vitalo hatuko division moja na Vitalo. Sie tuko division mbili chini ya Vitalo. Sasa kuona tunatoka match nili. Maki singe tunafunga match. Mimi naendelea kuwazoesha wazoeane sana. Wazoeane sana kuzidia hapa. Ndio chenye niko natafuta na kuwafundisha gisi ya kuyaza ndio ingali nakosa. Match amikare na Show Sport irangiye ubusaku bundi ariko inyuma imisi nk'ibiri gusa cyangwa umunsi umwe mutoye mugwi wa Vitaro. Kubwanyu mubona habuze ubwira mutsinde uyu mugwi w'umushitsi mu Burundi. Banze dushimira Imana, nyuma dushimire mu bamenyesha makuru muguma mudukurikirana inyuma ba entraîneur bo nga mu Burundi. Ico novuga iyi match si match turiko turaraba canke si championnat, ni match yo kurondera abakinyi nabaye bakinyi ushobora gukoresha mu vyo ukeneye muri championnat. Nico gituma wabonye ko na match ushobora kwinjiza abakinyi 11 nibikunda. Mugabo turiko turaraba nabahe abo basanzwe bari bamaze kurondera, abo bari bamaze kubaha amahera, eske kuri jewe nababeshi canke bashobora gukina. Nico nariko ndarondera gusa. Na vendredi kandi turababwiye karibu dufite indi match nga saa 4, nabo mudufashe abo mushobora kubona yuko bakwiye cyangwa badakwiye mukaza mukaduhanura nyuma tukakidiskita twese hamwe. Ariko Vitaro nk'umugwi ufise abakunzi benshi, abantu benshi babakenye kumenya byinshi kubijanye n'umugwi. Ugereka abakinyi bari bahari, abari bahasanzwe n'abari ko baraza bashasha. Ubona ushobora kubaka Vitaro yahahora?
niko kazi nibwo buzima bwanje. Ni ngombwa yuko ngira ibishoboka byose tubaka umugwi ushobora gukina championnat basubire kugira amahirwe yo kuronga championnat canke coupe ya president, nituze kubura nimwe basi mugabo tubake kuko niko kazi njejwe ndi umuspecialiste byako kazi nivyo nza gukora. Niki abakunzi ba Vitalo babwira kwera ubu? Abakunzi ba Vitalo no babwira yuko bamenye ko kwanza je nyene ni umukino akiri muri Vitalo, je nyene nari umutoza wa Vitalo kandi nasubiye kuba umutoza wa Vitalo. Gusa tube ikintu kimwe, twicare hamwe, ahari amakosa twicare hamwe tuvugane, turondera amakosa n'ingere tuza kuyafuta, hanyuma resultat iraza kuboneka turi ikintu kimwe. Reka tugushimire. Murakoze.